Sok. Wino. Wino. Pan Sławek. Jasiu. Co robisz? O, jesteś jak król. Diwa. Jesteś diwa. Chciałeś robić impreza dzisiaj i mamy wszystko. Piwo, wino i nie odwozić drzwi. Boisz się? Ale wiesz, że nie jem małe dziecka. Mała dziecka, nie jem mała dziecka. Dans la forêt, un grand cerf regardait par la fenêtre un lapin venir à lui et chanter et crier ainsi. Cerf, cerf, ouvre-moi ou le chasseur me tuera. Lapin, lapin, entre et viens me serrer la main. Lorsqu'ils furent en tête à tête, le cerf lui fit grande fête et le chasseur tout mari retourna chez lui. Cerf, cerf, grand merci, le chasseur est loin d'ici. Lapin, lapin, réjouis-toi et reste chez moi. Okej, widzisz, to jest drzwi, okno, odwozić i fest to jest impreza. Impreza, sarny i królik. Widzisz? Co jesteś? Królik czy sarny? Oh.